che dicono: "Siamo quasi arrivati, siamo quasi arrivati", ma non è vero.